Si nou apèl zordi, par égzanp, nout stil de mizik, le Maloya World Funky, sé parske nou rès, an fèt, vréman dan la baz du maloya. Donk avèk le bob, le roulèr, le kayanm. Apré, nou razout bann tanbour malbar, nou razout morlon, tousa. Mé le koté world, an fèt, sé le koté ke nou aport avèk bann zinstriman, par égzanp, bann takamba, le djélégoni. Voilà, sa sé linstriman ke Alain Peters té zoué, an fèt, ouais. É si nou raport bann zinstriman konmsa, konm le kaméléon ngoni osi, ouais, é osi le donso ngoni ke lé la, ouais. Tousala, an fèt, i fé ke sé in koté world, parske sé pa tradisionèl La Rényon, sa, ouais. É nou pé pa mèt sa de koté. É sé osi ke fé ke i pé pèrmèt osi de myé konprann kan osi, par égzanp, ou sava an métropol pou alé ésplik in pé sé ke Ti Zarboutan, tousa. Demoun, kan i oi, bin, i konpran myé le mo world, parske, bin voilà, sé pa ke La Rényon, néna, zot i oi osi bann zinstriman afrikin. Sinon, demoun sera tanté di, bin, ah, bin, sa sé bann zinstriman, i égzis osi La Rényon. I égzis o Mali, laba o Burkina Faso, Sénégal, tousa. Mé i égzis osi La Rényon. I égzis La Rényon, mé sé nou la aport sa La Rényon. É donk, i fo ke nou, a shak foi, fo ésplik ke i vien pa La Rényon, sa, ouais. É sa, sé le koté world, koi. La Rényon lé koni par bonpé mizisien world, an fèt. Par égzanp, Salif Keita, Ibrahim Maalouf, é voilà, Toumani Diabaté, Rokia Traoré, tousala, ouais, bann gran mizisien, i vien, ouais. Banna i koné La Rényon. Mé apré, le problèm, sé anou fé konèt nout mizik banna. Kom banna la zamé ni isi, anou fé konèt nout mizik banna. É sa lé pli konpliké. Mé nou gingn kanmèm fé ali. Par égzanp, Danyèl Waro, bin, avèk tout bann tourné li la fine fé an Almagn, partou, voilà, ouais. Sa la, sé, bin, demoun i koné Danyèl Waro, ouais. Apré, na dot, in, na dot mizisien, bin, moun Ziskakan, fini alé an Inn, i koné Ziskakan, tousa, na klip lé tourné, tousa laba, ouais. Mé le problèm la, sé ke si ou vé alé anmenn out mizik déor, déza, i fo ke sé in mizik lé oditib pou létranzé. Donk, i fo ke mèm le koté tradisionèl, de tout fason, la, sé in trans, sa, la, le maloya, ouais. Donk, sa va kap banna, sa. Mèm si banna i konpran pa sak nou di, ouais. Mé apré, i fo gingn lé moiyin, ouais. Sa, sé in ot problèm, ouais. Sé ke i fo ke nana asé de dispozitif d'èd pou pèrmèt, an fèt, anmenn bann mizisien ke lé pli méritan, ke i défann vréman le flanbo, ke profésionèlman i tienbo la rout, tousala. É pou alé laba. É sa, sé in ot problèm ankor. Parske normalman, le maloya, si ou viv ali la, ou lé pa oblizé viv ali an métié. Si ou viv ali an métié, bin, lé pli konpliké pou alé sot la mèr laba pou alé, parske ou nana laktivité profésionèl osi, ouais. Mé si, par égzanp, ou viv konmsa, mé apré, na tout le koté profésionalizasion otour, é sa, sé in ot késtion ankor, é nou pé alé loin la dsi, in, nou pé fé in soiré, zot i vé, nou fé in tèm, in déba la dsi, zot i vé.